Khasi ibang English appear tasty garo thoneka thoeneka. Khasi ibha English look nice fell in love garo name neka namneka. Khasi ibhabriu English look beautiful appear handsome garo sleneka. Khasi ibi English look foolish garo jara jari dake neka. Khasi iklan English look strong garo rake neka. Khasi eat English love garo khasa. Khasi ingding English burn burning by fire garo wal khama. Khasi ingdong English backbone garo polgro uni greng. Khasi iyapmat English appear attractive garo kha thongo khasa ni geta dake neka. Khasi ii English appear lovely lovable look amiable garo khasa e neka. Khasi ijem English look easy garo nome neka. Khasi ima English dangerous garo kenne neka. Khasi imarwe English look lonely garo saksa dake neka. Khasi imrat English look like a animal garo matpurung geta neka. Khasi sida English live a clean life garo rongthale janggi thanga. Khasi imchisur English live a simple life garo namme janggi thanga. Khasi isi English hate dislike garo namnekcha nideka. Khasi isngeu si English look sad unhappy garo duk onge neka. Khasi itu English no garo masia. Khasi itelot English tired weak garo nenga. Khasi itenat English look nice look beautiful garo name neka. Khasi iubi English pleasant smell garo smella. Khasi iwe English one garo sa. Ban keno ru ngam danang bha wat la kata ru ngakwa ban share ya ka e ka bangatip bat bangas nu thu namar ngam dei uno wikai ngam dei ru kino kibala bit lapiang andre kat ka bangatip bat bangas nu thu dala de ngan share ya pi baro sena aro kamat na ba angade namme changpreja mai no ba angade ski ka mandi bongja aro kapan kata take wi pa masi ka mandi bongja andi ba anga mai khu wiya aro mai khu masia u khona songna share ka painga.